Kwraksal horni simi watwi phaima bai twi lomjak Rajakhor Agulini dalbidal amchai. Abo hai kheno swrang salni phungni simi watwi phaima bai jwngjalo kwlainani nangkha tong kosong lukurokno. Abo hai kheno IMD ni report bai bwskangni 10 July salmari jora West Khowai, Dhalai tei Gomoti hangkoro teibo watwi kwbang phaimarok hwnwi saktharmung rwjakha. Abo hai kheno bwskangni damnwi chibrwini bisingo hasteni dalbidal hangkoro watwi kwbang phaiwi mano hwnwi saktharmung rwkha IMD department. Aboni logio bwskangni 10 July salmari jora West District, Khowai, Dhalai, Gomoti, Sipahijola, South o watwi kwbang phaiwi mano hwnwi sakha. Aboni bagwi Rajakhor Agulio kwrak salni horni simi watwi kwbang phaima bai twi lomjakmani mangpili kasoi phaikha. Abo hai kheno swrang salni phungni simi watwi wama bai school, office, college rogo bo thanglaiso khlainani jwngjalo kwlainani nangkha rwng swrwngnairokno khobwi sebok khlainairokbo. নমস্কার। আগরতলা আবহাওয়া কেন্দ্র থেকে আজ 8ই জুলাই 2026 থেকে আগামী 10ই জুলাই 2026 পর্যন্ত ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টিপাতের জন্য সতর্কতা জারি করা হচ্ছে। আজ মৌসুমি বায়ু সক্রিয় থাকার কারণে এবং উত্তর পূর্ব আসামের ওপর একটি সার্কুলেশন থাকার কারণে ত্রিপুরার ওপর ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা রয়েছে। আজ 8ই জুলাই ত্রিপুরার পশ্চিম গোমতী, খোয়াই এবং ধলাই জেলায় ভারী থেকে অতি ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে কমলা সতর্কতা জারি করা হয়েছে এবং বাকি চারটি জেলায় অর্থাৎ উত্তর, ঊনকোটি, দক্ষিণ এবং সিপাহীজলা জেলায় ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে হলুদ সতর্কতা জারি করা হয়েছে। আগামীকাল অর্থাৎ 9ই জুলাই 2026 ত্রিপুরার আটটি জেলাতেই ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে হলুদ সতর্কতা জারি করা হয়েছে এবং 10ই জুলাই 2026 ত্রিপুরার পশ্চিম, খোয়াই, গোমতী, দক্ষিণ এবং সিপাহীজলা জেলায় ভারী বৃষ্টিপাতের সম্ভাবনা থাকার কারণে হলুদ সতর্কতা জারি করা হয়েছে। ধন্যবাদ, নমস্কার। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang.